Inggih, gelisin titiang mangkin nyarihayang. Sapamargin Ida Sang Prabu Darmawangsa. Déwa Ratu Agung. Pamargin Ida Sang Prabu Darmawangsa. Wiakti maendakan panggihin Ida. Makadinnya tukad, pangkung, gunung punika sané tegeh sajurang, sapunika kapanggihin antuk Ida. Duh, sawat sampun pamargin Ida Sang Prabu Darmawangsa. Né mangkin saget Ida mangkin. Ring ayo tano setano. Uya kawénten siosan né panggihin Ida Sang Prabu Darmawangsa punika wantah ayatana kalawan setana. Lan neraka. Sané kabaosang ayatana setana. Uya ja wénten sios punika wantah watesan swarga kalawan neraka. Irika Ida ngalintang. Wantah ring wewidangan ayatana setana Ida Sang Prabu Darmawangsa nglintang. Ngalodang. Ida mamargi. Malih raris Ida Sang Prabu Darmawangsa mamargi. Wantah ngelodang Radén Pangardi mangkin. Irika raris Rikanjekan Ida mamargi ngelodang. Malih saget Idané mangkin nyingakin. Iya maniloka. Boya ja wénten sia sané kacingak antuk Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Wantah yama nilokané. Nanging samar saru pisan. Genah yama nilokané. Durung tinglas sida ngantenang, kantun samar saru sida nyingak. Genah punika. Genah yama nilokané punika. Durung sinah Ida nyingakin, riantuk doh samar saru sida nyingakin. Ngalih Sang Ida mamarga. Tan mareng Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Nglanturang malih Ida mamargi. Meled pisan gelis uning. Mapunten pikayunan Ida Sang Prabu Darma Wangsa. Mangda gelis raris sida uning. Linggih Sang Catur Pandawa. Maka pamekas mangda gelis raris sida kacunduk sareng arin-arin Ida Sang Catur Pandawa, Sang Bima, Sang Arjuna, Nakula sareng Sang Sahadewa. Miwah Sang Drupadi iku. Rauh ring rabin Ida Sang Drupadi. Sapunika maka unteng tatujon Ida, gelis raris sida mamargi. Nanging rungkah antuk Ida. Nanging dahating rungkuh sripit pisan. Margi sané kalintangin antuk Ida Sang Prabu Darma Wangsa duk punika. Langkung sripit margin lintang. Ida. Marginé sané kalintangin antuk Ida Sang Prabu Darma Wangsa Pete Wara-wara. Ngayuang sidakating ngéwukin pisan, rungkul tur manindakating sripit. Beli mana cepet.